সাব ডিভিশনে অঙ্গই কাইসা जों अनेक दिन talok rumai जों kini korbuk area dayo ba korbuk division dayo जों CNG ni bagi maya alai जों niya agent katal hamani yagalo alai sini korbuk dayo tabok CNG katal जों niya ni sini manha alai ang joto lukurunang koini musungo sini korbuk sub division dayo tabok CNG salo ha korbuk ni jog jorong oi do porok nai tongmani je korbugo bukaisa CNG salong thongnai mepro borok ni imang nukmani bastobo phaika muthangkha nemia awatoi nokani bisingono arneo CNG salok laili jaka joto tongo toilao जों CNG ni amaromaka CNG gas romaka soto sadon jamati ani master masa tongo korbuk ni na bon pilar roi जों sengleka bon pore auto roga korok laika mepro watoi patoi tongmani bisingono korbuk ni gari salok na dok ei gana gini ni je amo okara sakra tongnai dok bahina pila salok khaimani hisabe nai ni pebeka ang sokare naileka arneo tongkha ani DCM bo masaloke tongkha ei arni boristo neta rok tongkha okara sakra rok tongkha ke sraiju borok tongkha bako sakri khene rok tongkha ke nai khatung khajane bisi teiseng ako orlai jaka ke amo message roni musugo je korbuk ni borok ni imang muthang mani kokno hoito tabu tong samaya tongjakona borok ni thanigo tini press club ni bisi tei press club ni sakar mumbai borni satya mumbai korbuk ni amdon pani oro jottono sirawani thangnai je korbugo CNG salongkha CNG nagoi joto borokna gari auto je tongmani amarpur thangya udaipur thangya miapronsi chaloklai makha amo korbuk sub division ni kaisa bukrang yobjak mani haingo ma khatango je korbuk agi je bukrang asuk rage ke tongmani abo bukrang kaisa yobjak phaigo ge boni logo loge जों tei kwbangma jinis ni sinro tabu mathai tongkho sarkarni taraf theke bono nathani bo जों dogia khe jorani bisingtei government ni thani je sujog subida tongmani no nathanio press club ni bhumika kwbangma tongnai press club rok khna fourth pillar of the democracy hojaga borok ni bisingtei saktarmani tei borok ni prosad ni bisingtei amdon kano siralani जों saktalai press club no belai hambai borok ni loge जों area development ni borok ni development